Istighfar sè bânnya' nyaporana. Maghfirah ka'dinto nèka èkoca'aghi sitrul qabaih, anotobhi kajhubâ'ân, wal dzunub, anotobhi dhusa-dhusa. Bi isbali sitr, èberri'i top-totop, ta' peddhâng neng è dhunnya. Bâdâ orèng alako ma'siyat, ta' èpapeddhâng bi' Allah. Bâdâ orèng alako ma'siyat malemma. Adâ' rèng tao. Sèra sè nyebbhâbbhâghi ta' tao? Sèfat dâri sèfat. Tapè manabi paghi' nèka èadzab bi' Allah ka'dinto As-Sattar otabâ As-Sattir, di antara asma Allah, Sattar atau Sattir. Notobhi. Tapè manabi ètotobhi sekaligus ta' èsèksa paghi' nèka Al-Ghaffar, èsapora. Sè èkoca' èsapora ka'dinto dâ' budi, alako dhusa, alako dhusa, alako dhusa, alako dhusa. Pas bâdâ neng è ajunan Allah. Sakabbhiyânna kita paghi' nèka kan pagghun acabis. Salastarèna padang mahsyar, ya'tina fardan. Allah dâteng ghântong sèttong. Ghântong sampèyan menteri dâ' budi. Ghântong sèttong. Sèttong orèng nèka bâdâ polowan taon. La ta' enga' jâ' na' bâdâ remma pas tapangghi ka Allah. Pan buku ka'dinto sè malem Senin tanggal sekian, minggu sekian, minggu sekian, minggu sekian, semacam keluar. Oh, terus ya Allah, sè ta' aghuli, anapa? Padahal sè ta' aghuli nèka la èsapora bi' Allah. Karena amalla padâ kabbhi. Amalla padâ. Ghânèka èsapora. Mangkana kaulâ bân panjhennengngan manabi bulân Ramadan nèka du'a sè èajhâri nèka bânnè sè bânnya' èmaos ka'dinto bânnè Allahummaghfirli. Tapè, Allahumma afini wa'fu anni. Dhâbuna Sayyidina Aisyah, Rasulullah manabi dhân kaulâ onèng ka'dinto malem Lailatul Qadar, napa sè èmaksod? Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Al-'afwu ka'dinto bânnè dhusa ètotop, tapè dhusa nèka èhapus. Mahwudz dzunub èhapus. Jadi, dâ' budi ka'dinto, tadâ' ka'dinto arapa? Bâ'na èberri' afwun bi' Allah. Cateddhân nèka èhapus sareng ajunan Allah, èberri' Ghaffar, sè ka'dinto ma'nana, ai, sattarud dzunub. Sattarul qabaih wa dzunub fid dunya wa tarkul mu'akhadzah biha fil uqba. Akhirat ka'dinto.